ഹായ് ഹലോ എല്ലാവർക്കും പുതിയൊരു വീഡിയോയിലേക്ക് സ്വാഗതം. ഇന്നത്തെ വീഡിയോ UGC നെറ്റിന് വളരെ പ്രധാനപ്പെട്ട ഒരു വീഡിയോ ആണ്. ഫസ്റ്റ് ഇൻ ഇംഗ്ലീഷ്. ഫസ്റ്റ് നോവൽ ഏതാണ്, ഫസ്റ്റ് ട്രാജഡി ഏതാണ്, ഫസ്റ്റ് ഡിക്ഷണറി ഏതാണ്, ഫസ്റ്റ് എപ്പിക് ഏതാണ്? സോ ഇതൊക്കെ അറിയാൻ വേണ്ടി ഈ വീഡിയോ മുഴുവനായും കാണുക. നിങ്ങൾ ആദ്യമായിട്ടാണ് ഈ ചാനൽ കാണുന്നതെങ്കിൽ ഈ ചാനൽ ഇപ്പോൾ തന്നെ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യൂ. യൂസ്ഫുൾ ആയിട്ടുള്ള ഒരുപാട് കോണ്ടന്റ് ഈ വീഡിയോയിൽ അവൈലബിൾ ആണ്. കൂടാതെ ഈ വീഡിയോ നിങ്ങൾക്ക് ഇഷ്ടമാവുകയാണെങ്കിൽ ഈ വീഡിയോ ലൈക്ക് ചെയ്യാനും മറക്കരുത്. ഇനി നേരെ വീഡിയോയിലേക്ക് പോകാം. ഫസ്റ്റ് ബുക്ക് പ്രിന്റഡ് ഇൻ ഇംഗ്ലീഷ്, ദ റെക്കൽ ഓഫ് ദ ഹിസ്റ്ററീസ് ഓഫ് ട്രോയ് ബൈ വില്യം കാക്സ്റ്റൺ. ഫസ്റ്റ് ഇംഗ്ലീഷ് ഡിക്ഷണറി, എ ടേബിൾ ആൽഫബറ്റിക്കൽ ബൈ റോബർട്ട് കോഡ്രെ 1604. ഫസ്റ്റ് ഗ്രാമർ ഓഫ് ഇംഗ്ലീഷ്, പാംഫ്ലെറ്റ് ഫോർ ഗ്രാമർ, വില്യം ബുലോക്കർ 1586. First English novel, Robinson Crusoe by Daniel Defoe 1719. First epistolary novel in English, Pamela by Samuel Richardson. First Gothic novel, The Castle of Otranto by Horace Walpole 1764. First historical novel, Waverley, Sir Walter Scott. First English tragedy, Gorboduc, Thomas Norton and Thomas Sackville. First English comedy, Ralph Roister Doister by Nicholas Udall. First revenge tragedy, The Spanish Tragedy by Thomas Kidd. First English blank verse play, Gorboduc. First professional female playwright, Afra Ben. First English domestic tragedy, Arden of Faversham. First English epic, Beowulf. First sonnet sequence in English, Astrophil and Stella by Sir Philip Sidney. First English pastoral elegy, Lycidas by John Milton. First English mock epic, The Rape of the Lock by Alexander Pope. First romantic manifesto, Preface to Lyrical Ballads, Wordsworth. First modern English poet, Geoffrey Chaucer. First English poet laureate, John Dryden. First English literary critic, Sir Philip Sidney. First critical essay in English, An Apology for Poetry by Philip Sidney. First English essayist, Francis Bacon. First English autobiography, Grace Abounding by John Bunyan. First English biography, Life of Milton by John Aubrey. First American novel, The Power of Sympathy by William Hill Brown. First African American novelist, William Wells Brown. First African American woman novelist, Harriet E. Wilson. First American poet, Anne Bradstreet. First Pulitzer Prize winner for drama, Susan Glaspell. Women and Marginal Voices. First woman novelist in English, Afra Ben. First female poet laureate, UK, Carol Ann Duffy. First feminist text in English, A Vindication of the Rights of Woman by Mary Wollstonecraft. First Dalit autobiography in English, Juthan by Om Prakash Valmiki. First Indian English novel, Raj Mohan's Wife by Bankim Chandra Chatterjee. First Indian English poet, Henry Louis Vivian Derozio. First Booker Prize winner in India, Arundhati Roy for God of Small Things. First Sahitya Academy Award, English, R.K. Narayan. First Renaissance writer, Thomas More. First romantic poet, William Blake. First Victorian novelist, Charles Dickens. First modernist novelist, James Joyce. First post-colonial theorist, Frantz Fanon.